kuri bakucwa ana baacia. Buu ni uuge bwa akari ba Maua ruteere rwa Mbisini, ndiria bari na muthuki umunene nontu bwa mwana uria wa mieri 7 utaikia urwene. Untu uria bakuuga baingirwe kinya plot na mwanka thaa iji batiumbite kwithirwa bakita nguine. Gitumi batikanyua mpio batikumenya nuu muriti untu buu bwa unyumo. Mariitwa jakwa mbitagwa Ani. Ka ndigari mantu jaria twonete ndene ntuure ya Mauga. Aa Mbisini. I mwana twethira kioro rukiri ruru. Twaingirwa inya kioro, twaingirwa ploti. Nandi kitua tumakite na tukarigara mono muntu uta mwana. Nontu kwi boswa inya twana bakaaga. Nandi atukwigua tumakite mono na turigari. Nteto iria twonete, abati kujukirua ta gari i thirikari. Nontu muntu uria ukuura inya mwana ogwe inya babu bangi noorae. Katikinyitie mieri 7 nontu inya twara tutirauma. Irene, na uni ndi mukari wa Maua mbumite Imenti, na uni nteto iria yapenite ani ndigaritie mono na ikunthuria. Gitumi niki? Kwina antu babaingi bakwendana na batikubona, lakini nteto iria ikarikite ya kiorone iria tumbi thaa inya tutina gwokara ploti tuingirwe, inkwaga twitite na ndienda itu thirikari ije yone nteto iji kugitite atia, nteto iji ikwenderea aja uju. Itagaria riria nkwenda muntu uria uthithitie athithirua, ndienda abungwe ja bangi, etaurire no nontu this is murder. Ii ni murder, na uti mwanya jwawe na baria na uria ungi woragite muntu uria wi mwoyo. Iu nirio itagaria riria uni mpendi kwona akithithirua, kenda ithire inya iri funzo kiri bangi, iritana bangi lesson baria bena mitugo ja iji. Bakiaria ni bauite ni bakuromba kinya anturi ukubatethia kulwalia baria barari na iu, na mwanka thaa iji batiumbite kwithirwa bakibikamata, ni kwithirwa ni ibeiritie ngikuru heshima buru, na kwatwika bationwa antu kairi. Kuromba inya majirani, tuuga bunka muntu urari ntuure yetu, uria uri around ya gwetu, kethira kwi gwe uronete muntu fulani ukamatite mwekuru umurito, na thaa ii atikamatite, rui bombe gutukwatie batutwarie kwona muntu uu nuriku, kenda tucithura twinthe, nontu untu ja bubu bukarikite aria turi turi aka, twinthe meitugire, irito rietu rithukire twinthe, nontu tukumenyeka. Lakini akeja kwithirwa kwi inya muturi umwe urene muntu umurito na thaitu umurito, babati kuuma na atina mwana, babati kuuma batugwatie tukathingata mantu ja inya na thirikari. Bakiongela, ni barombete rwang'i rwa thirikari kuumba kwithirwa bakiunkumira mantu ja ukuleithia uro urombere kwithirwa akibwithi mantu uyo nyumo, na kwoyurwa atua ya sheria. Mwanka thaa iji, barua kuri we inya wi plotini, utukumiria utura nyomba, untu buria bakuthugania we ubwithitie untu bubu nyumo. A plotine yetu, kwi we atikwenda kinya utura nyumba amenya mantu ya uria yakwendelea. Imbi sababu, no kwithire inya niwe. Ii, no kwithire niwe nontu atikwenda utura ya kwona. Na atikwenda inya kumenya. Bathithitie makosa manene mono. Kobo cio nyo ndacoaga ije na ndagona, lakini gutamwona jore akuthithia makosa. Na nabati kujukirua atua nya i thirikari. Ii, na nabati kwonania bwega akamenya nontu arathithagia uu igabe. Ii. Na twinthe twatwarucikana plotine yetu yonthe. Kulingana na madharau yeye nayo mwekuru uu. Yo ndi muciari mbitagwa Mama Tende. Yaani kamuntu kamugwata ruari kamenya uma, atheka akauma. Ati mcetho. Aura ngui ciakwa ndere kuura mantu angi atumire mantu ya yonthe. Acianika. Amenye inya thirikari yeye acianika. Mwana ume tauni ata atetiwa no atacianika. Nduri gwati kabe inya esi, tutigire nya mwari tukoja. Ai, madharau. Murungu nakuigua nya ntheuria ni anga kaithira nkayukia, naitha nkaripoti. Karera mwana wakwa ndisare. Ndakwira mwithira mbere so akunji ungoya iri nga. Nena ndena cinya ciana bakwa batira uma riko. Nkiripotera Bita TV ndiri mucii no mwa rutirane rwa Mbisini, ndene ya Igembe South, mbeta Penzi Penzila.